Пирӗн паянхи кӑларӑм тӗпрен илсен ял хуҫалӑх аталанӑвӗ ҫинчен пулӗ. Правительство шайӗнче иртнӗ канашлура та ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнчи пӗтӗмӗшле лару-тӑру, ял хуҫалӑх продукцине тирпейлесси тата тавар хакӗсем. Калаҫу тӗпрен илсен ҫакӑн ҫинчен пулчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ен ҫӗрӗҫченӗсем нихҫанхинчен те пысӑкрах тухӑҫ туса илнӗ. Урӑх ҫӗршывсене тавар сутассине 30% ӳстернӗ. Ҫак кӑтартусем паллах савӑнтараҫҫӗ. Анчах пирӗн лӑпланса ларма сӑлтав ҫук. Малаллах талпӑнмалла, тет республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уйрӑм хуҫалӑхсен кӑна мар, патшалӑх тивӗҫӗ те ку. Аталану ҫул-йӗрне тӗрӗс палӑртса ҫӗрӗҫченне пур майсем туса памалла. Техника туянакансене те, пахалӑхлӑ вӑрлӑх, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх илекенсене те, чӗртавара тирпейлекенсене те. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв шайӗнчи программӑсемпе пӗрлех республика та пысӑк пуҫарулӑх кӑтартать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе кам мӗнлерех усӑ курма пултарнине палӑртрӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе ӗҫ калӑпӑшне чи нумай ӳстерекенсем Патӑрьелсем, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар тата Муркаш районӗсем иккен. Ял хуҫалӑхӗ нумай районта экономика шӑнӑрӗ пулса тӑрать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелени, налук виҫи тата халӑх тупӑшӗ ӳсни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри ҫӗрӗҫченӗсем 7 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнӗ, 500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Патшалӑх хыснинчен 2 миллиард тенкӗлӗх пулӑшу панӑ. Кӑҫал ҫак нухрата татах та ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Волокова, Андрей Шоплев.